Indrek Kajupank, kõigepealt õnnitlused. Sellel aastal isa, perekond täienes. Ja, aitäh teile. Et kas see Raplas nüüd mängimine annab võimaluse rohkem perekonnaga koos olla? Ja, kindlasti, et see ongi väga suur mõjutaja, miks ma üldse mängin see aasta siin võistkonnas, et poja sünd, et siin on, ma arvan, mugavam meil kasvatada poissi rohkem aega, saab veeta perega ja poisil on rohkem kasvatajaid siin. Tulite just üsna mitmepäevasest laagrist praegu, et kiirus täna nagu jagus, aga algus oli vähe krobeline, et asjad sujuvad ju paremini varsti. Ja, kindlasti hakkavad asjad paremini sujuma. Laagrist tulime ja, et 2 tundi jõudsime siin Rapla peal ka olla kodudes ja otsa mängule, et väga värske tunne ei ole, aga oleme ausad, sellise võistkonna vastu peabki see vahe selline olema, ükskõik mis olukorra peab, et see ei ole nagu mingi näitaja, et me laagrist tulime. Kas nüüd võrrelda Graamot, kus eelmine aasta olid nüüd Raplat, et milles seda tasemevahet nagu kõige rohkem näed, et treeningud, intensiivsus, kuidas sa hindad? No intensiivsuses ei ole nagu vahet, aga eks see kvaliteet lihtsalt, et mis on suurklubide ja väikeklubide vahe, et seal on kvaliteetsemad mängijad kindlasti ja eks see vahe ongi, aga sellepärast me siin kõik olemegi nooremad mehed, kes teevad tööd selle nimel, et ka sinna samale tasemele jõuda. Võib-olla natuke isegi ülarvana küsida, et mis sa ise nagu hindad selle hooaja eesmärgiks, et mida meeskond võiks saavutada? Kindlasti, kui me suudame oma asjad nagu väga hästi klappima saada ja kui on oodata veel mingit täiendust meile, siis miks mitte mängida nagu punkt-punkti nagu kõige tugevamatega siin Eesti liigas, Balti liigas, et mina küll ootan huviga hooaega, et me saaks oma asjad nagu ilusti tööle. Et nüüd number 5, nagu puhas number 5 on praegu puudu, et ise oled sunnitud ka vahepeal nagu nii-öelda vahetust andma Martinole seal korvi all, et tunned sellest mugavalt selles positsioonis tegelikult, kui sa seal korvi all pead ka müttama? Ja, tegelikult see on minu jaoks nagu päris harjumatu, et ma pole nüüd aastaid mänginud nagu korvi pika positsiooni, et 4-5, et 4 vahepeal on küll sattunud mängima, aga aeglasemate mängide vastu on see nagu minu eelis jälle, et praegu nagu ma ei saa midagi kurta, aga kui tulevad ikka suured kehad vastu ja lauavõitlused ja suksed asjad, et siis vattekattest mängud, et ma arvan, et ma jään jätta sinna 5 peal mängides. Aga sellegipoolest edu sulle, Indrek, ja kogu meeskonnale, et ootame, aga võite järgmise TTÜ vastu peaks olema nüüd siis karikamängud, et milliste mõtetega ikka võidud? Ja kindlasti need on väga tõsised mängud ja väga kõva andmine tuleb, et me peame ikka väga viimse tilgani ennast tühjaks pigistama, et sealt võiduga edasi saada, et see tuleb kõva andmine, ma arvan.